So can you? Yes, it's moving. Okay, this is the first slide, and okay. Now, can you hear me clearly? Yes, we can hear you clearly, Okay, Dr. Brennan. I'm greatly apologetic about all these technical issues. So the topic is going to be on palliative pathways in nephrology. Next slide. The case one is a 47-year-old man, married, 3 children, a factory worker with IgA nephropathy. He has kidney failure and he's commenced on PD. Significant symptoms of nausea, itch, restless leg syndrome and insomnia. Sleep is so poor he worries he will fall asleep at work. Next slide. Case 2, an 80-year-old woman who lives in Khon, Kaen. Her husband has early dementia. Adult children live in Bangkok. She has type 2 diabetes and hypertension. She also has kidney failure. She does not want dialysis and she's going to be managed conservatively. Nephrologist has referred patient to palliative care, local health centre with no nephrology follow-up. Next slide. 59-year-old man, renal transplant 8 years ago. His transplant is failing. He is becoming more symptomatic and he's anxious about the future. Next slide. So these cases illustrate the multiple pathways in nephrology and where palliative care could potentially help. Next slide. So we'll talk about the existence of a pathway, the creation of a pathway, and the structure of the pathway. Next slide. The existence of a pathway. Next slide. Now, I'm just conscious, will someone be translating or should I stop at a certain point? Dr. Brennan, so we will have a brief translation in Thai at the end of your presentation. So you can go ahead with your entire presentation. Thank you. Thank you. So historically, the role of palliative care in nephrology was seen to be very limited. Next slide. Either not involved at all or limited involvement. Next slide. So potentially in those historic periods, it was really palliative care was only involved in dying patients. Next slide. Or some patients who withdrawn from dialysis. Next slide. Sometimes palliative care could have been involved in patients being managed without dialysis. Next slide. Or patients with intractable symptoms. Next slide. But those views, those limited views of the narrow role of palliative care, they are very limited views and they have changed over time. Next slide. In the modern era, the role of palliative care in nephrology is seen as much broader. Next slide. Why is a broad pathway needed? Next slide. Well, the needs of these patients are very broad, as you can see from those cases. Next slide. So really, when we talk about how nephrology and palliative care sit together, the two disciplines, there's 5 interfaces. Epidemiology, the growing number of older patients and the struggle for those older patients. Mortality, morbidity, particularly symptoms. Quality of life, and the quality of dying. How does a renal patient die? Under what circumstances? So that's the answer to that question. Why would nephrology require or need or get benefit from palliative care? Next slide. So we'll go through each. Epidemiology. Next slide. In developed nations, the age cohort has the greatest prevalence on dialysis is the 65 to 84-year-old group. Next slide. The other aspect of the change epidemiologically globally is the rise of diabetes mellitus. And you certainly know that in Thailand, there are some areas of Thailand where up to 2/3 of those people with kidney failure starting dialysis with diabetic nephropathy. Next slide. Globally, next slide. Some countries have universal access and all patients, including elderly and frail patients, could start dialysis. Next slide. Some other nations have more limited resources and dialysis is reserved for younger, fitter patients or those who can afford dialysis. Next slide. And some nations have very poor resources and dialysis is not available at all. Next slide. Therefore, throughout the world, many patients with kidney failure embark on a conservative non-dialysis pathway, not through choice, but simply because these treatments are not available or affordable. Next slide. Mortality. Next slide.
Overall, patients with kidney failure, with or without kidney replacement therapy, have a reduced life expectancy compared to age-matched controls. Next slide. In Australia, the 2024 report for patients aged 75 to 84 commencing dialysis, the mortality at the end of the first year was 15%. Next slide. Symptomatology. Next slide. These patients are very symptomatic. Next slide. Quality of life. Yes, dialysis patients have a reduced quality of life compared to age-matched normals. Next slide. And quality of dying, as I've said, the quality of dying means how patients die with kidney failure. So in response to a recognition of those needs, a subdiscipline combining nephrology and palliative care has emerged called kidney supportive care. Next slide. Kidney supportive care applies to all patients with kidney failure, whether they are on dialysis, transplant, or those on a non-dialysis or conservative pathway. Next slide. This is reflected in the work of the International Society of Nephrology, ISN, in recent years. Next slide. First of all, they've made a clear statement that kidney supportive care is part of integrated kidney care. This was a major statement because it brought kidney supportive care into the domain of all of kidney care globally. Next slide. And this was the main paper, Increasing Access to Integrated Kidney Care as Part of Universal Health Coverage. Next slide. They also, the ISN have now put out international definitions of what kidney supportive care is and what conservative kidney management is. Next slide. And that's that paper. I'd recommend that paper. And then the third thing they've done is they've created an international curriculum on this topic. Next slide. And as you can see, that's available through the ISN Academy. And you can go to the ISN Academy and Google Curriculum on Conservative Kidney Management. And it's open to everyone, not just people who are members of the ISN. That's a fantastic resource for anyone interested in this area, and published or released late last year. Next slide. So this is what the ISN, the International Society of Nephrology, has been doing over the last couple of years, stating that it's part of integrated kidney care, giving definitions, and then moving on to an international curriculum. Next slide. So kidney supportive care is now seen as standard of care. Next slide. And I'd point you to this remarkable paper published this year, Kidney Supportive Care, Every Nephrologist's Business. So it's now being lifted into the domain of all nephrologists, not simply handing everything across to palliative care at all nephrologists to gain these skills. Next slide. So as I said, the historic pathway where palliative care would be barely involved at all is very narrow. The modern pathway is much broader. Next slide. Well, how to create a pathway? How do you actually set up a kidney supportive care service? Next slide. Next slide. So first of all, acknowledging that there is a need. That's really important. And that acknowledgement should be coming from nephrology and palliative care. In other words, sitting and talking to each other about that need. Next slide. Show the need. Next slide. And a good way of showing the need is to do a basic preliminary needs assessment. Next slide. So doing three things: getting a group of patients, dialysis, non-dialysis, and looking at their symptoms using the IPOS renal. Then doing a quality of life survey on them. Then doing how many of those have advanced care plans. Next slide. And you will find that there's a high symptom burden, a reduced quality of life, and a low uptake of advanced care planning. And there you've established a need within your own group of patients. So what's been happening sometimes is data is presented to some nephrology units who say, this is international data, American or Canadian data. Well, I think it's good to do your own data to work out what exactly is happening for your own patients. Next slide. This shows the need to nephrology. Next slide. Once this need is established, the next step is the preparation of creating a service. Next slide. Be prepared to spend time preparing the service or planning the service, because it doesn't happen overnight. It always takes time. Next slide.
Careful, meticulous planning early will help avoid issues later. Next slide. So reading the literature, including all of the documents I've just referred to, but also the ISN curricula would be very, very helpful as a good first step. Next slide. Plan, work out what's possible in your own area. Next slide. What would a kidney supportive care service look like in your area or in your hospital? Next slide. Who are the main clinical and administrative players that you will need to discuss and potentially co-plan with? Next slide. Clear explanation to your fellow nephrologists as to actually what this is about, and I suppose educating them in the sense that this is now part of integrated kidney care, that there's more literature being produced on this, that it has definitions, and that there's an international curricula, and that this paper in 2025 is stating that this should be every nephrologist's business. Next slide. Creating a service. Next slide. Well, I think taking small steps is very important rather than trying to do everything at once. I think their small steps are good. Next slide. Assemble a team. Now, that could be a mixture of nephrology and palliative care, doctors, nurses, allied health, various people that are able to do this work. Next slide. Establish a dedicated kidney supportive care clinic. Next slide. This does several things practically and symbolically. Next slide. Practically, it locates a centre of care. The clinic becomes the destination of referral of patients with needs in the broader sense of that word. Symbolically, it makes kidney supportive care real rather than solely an idea. It both explicitly and implicitly states that kidney supportive care is part of this renal department and that its role is equal to all other parts of this department. Next slide. Put a name on the door so that in the clinic that you clearly see this is a kidney supportive care clinic and everyone in the department sees that. Next slide. There are several open questions. Next slide. Location of the clinic. Next slide. And also the source of referrals. Traditionally, referrals would only occur through doctors, but another approach is to open this up completely and allow the referral pathway to include, yes, nephrologists, but also dialysis nurses. After all, they see the patients regularly and may be more aware of patient distress than the nephrologists themselves, and also community health clinicians, so having a wide scope of referral. Next slide. The cohort of patients, given that the kidney supportive care is broad, this should be reflected in the patients. So it could be dialysis patients, transplantation patients, or patients being managed conservatively. Next slide. The presence of the renal trainee in the clinic. Now, this is really interesting, isn't it? Because in the Department of Renal Medicine, that renal trainee may be doing many different things. But if you incorporate this kidney supportive care into their training, that's going to help them hugely in their future careers. So in our department, Mark Brown, the head of department at that time, made it mandatory, compulsory for the renal trainees to attend the clinic over many months. So they were able to get a lot of experience in kidney supportive care, rather than if you want to pass by, if you'd like to drop in, where you may go through an entire term but have no exposure to kidney supportive care. So we wanted to make it part of their training. Next slide. There are several significant advantages that flow from the presence of a trainee. It indicates to the trainees a serious intent by the renal department that this clinic is equal to all the other renal clinics and that the activity of the clinic is consistent with the concept of integrated kidney care. Next slide. It exposes over a prolonged period the trainee to the principles and practice of kidney supportive care. It also teaches the trainee a set of skills, including symptom management, communication skills, advanced care planning, and the management and the approach to the deteriorating and dying patient. Next slide. Data collection. This is really important, and I think I'd advise you to be doing this from the beginning. Next slide. And that would be getting basic demographic data, symptoms, quality of life every 6 to 12 months, patient satisfaction survey, and whether they do or do not have an advanced care plan. So these are basic data to collect. Next slide. The structure of a pathway. Next slide.
So kidney supportive care service provision should be grounded in the definition of kidney supportive care. So as I said, the definition is very broad, isn't it? So it should be flexible and able to help those on dialysis, those on a conservative non-dialysis pathway, and those on transplantation. Next slide. So the title of this talk was Pathways. So we've got the kidney supportive care pathway in broad, but also there's as part of that, I guess there are three pathways that people are going through. Either they're on dialysis, or they may be on a non-dialysis pathway, or they may be on a transplant pathway. And some people can go back and forth through these different pathways according to what's going on. But in essence, it's these three pathways. So kidney supportive care is more than simply the conservative management of kidney failure, or CKM. It's broader than that. It's all three of these. Next slide. What is the content of this care? Next slide. Well, really, we're trying to combine the skills of two disciplines. And the speaker before me, Dr. Kelly Lee, is a great example of that. Kelly is the first person in this country who was formally trained in both nephrology and palliative medicine. So she lives this. So it's really combining the skills of the two disciplines. Next slide. So in nephrology, there's going to be basic skills that are really important for these patients. The whole process of dialysis, preserving residual renal function if they're on a conservative care pathway, blood pressure, dealing with blood pressure issues, calcium and phosphate, anemia, the erythropoietin story, and fluid balance. So there's a lot of tasks there with nephrologists having the highest level of skills here. Next slide. But also kidney supportive care is coming in at a certain angle to provide other skills in terms of communication skills, symptom management, advanced care planning, and psychosocial support and care of the dying. Next slide. So this is what we're training our trainees to do. We're training them to be very good at renal medicine, which they are because they're nephrology trainees, and also to be good at the palliative approach. And so it's the combination of these two lists that is very important for any nephrologist, if it's to be that this is every nephrologist's business. Next slide. Let's come back to our case studies to conclude. Next slide. Remember the married man who is having a lot of symptoms. Sleep is so poor, he worries he will fall asleep at work. Okay, so there's a couple of really important things here. Next slide. We need to just make sure that his dialysis is efficient, that whether the nephrologist or the renal technicians need to work out whether he's having adequate dialysis. We need to look at all the other aspects of what's going on for him from the nephrology point of view. From the palliative point of view, we also need to deal with these symptoms of nausea, itch, and restless legs, because it's the restless legs particularly usually at night, and they can disturb sleep hugely. So I'm not surprised that he's got insomnia. So dealing with these does require some skills and some learning. Also, this man will need psychosocial support. And in fact, you could, even though I've put in bold these three aspects, I'd say every part of these two lists are important for this man. So for the nephrologist, how are they going to gain some symptom management skills? Well, I suppose they hopefully work with palliative care doctors and nurses. Next slide. And they also go to the curriculum, the ISN curriculum, so that they start to read and learn about how to manage nausea, pain, restless legs, itch, insomnia, and get the best evidence for that now. And there's more and more, even though there are lots more work needs to be done, and outside one or two symptoms, not a great deal of evidence in renal failure, there is a fair body of evidence in the general population. Certainly for the palliative care audience sitting here, you know about the management of pain and nausea, and it's really adapting those skills into a renal setting. Next slide. What about this story? So this is the woman who lives in Khon, Kaen. Her children are in Bangkok, but her husband's got early dementia. So she's the decision was made, and she's happy with this decision not to be on dialysis.
But the difficulty here is the nephrologist has referred her away from nephrology to send to palliative care or community health centre. Now, as I've said, this is quite an issue here because this woman will have a lot of renal medicine needs still. And it may be, and it probably is, that palliative care and community health centres do not have the skills of a nephrologist in terms of dealing with all those other issues: blood pressure, erythropoietin, calcium phosphate, etc., etc. So next slide. So really, if the patient is not seeing a nephrologist, they may be missing out on a lot of renal medicine. So next slide. So this patient needs the continuing involvement of the nephrologist. Physicians in palliative care and community health are not nephrologists and do not have these skills. So a better approach would be the nephrologist continuing to see the person through in their clinic, but also having a kidney supportive care service as well, so that the persons can do both. It may be that nephrologist is trained up then to able to provide both stories. That is possible. Next slide. Okay, this is the last of the stories. The 59-year-old man who's got what they call the failing allograft. The transplant is failing. He's becoming more symptomatic, so his eGFR probably is falling, and he's anxious about his future. Next slide. He's going to need all of this, isn't he? He's going to need very good skills in renal medicine and palliative medicine to try and support him, preserving his residual renal function, managing his immunosuppressives, and all the other aspects of renal medicine, as well as the best of palliative medicine. So a lot of care needs to be provided. Currently, around the world, renal transplant patients generally wouldn't be exposed that much to kidney supportive care. So kidney supportive care will, as time goes on, develop more of a skill set for transplant patients because they certainly need this skill. Next slide. So in conclusion, kidney supportive care is a broad approach to the needs of patients with kidney failure. It applies to all patients with kidney failure, dialysis, conservatively managed and transplant, and is best provided by an alliance of nephrology and palliative care, applying the best of their respective skills. Thank you. Okay, thank you very much, Dr. Brennan. So I love that you gave us lots of practical and step-by-step points for caring for our patients. So before we proceed to the Q&A part of the session, I'd like to invite Dr. Athakon to please provide a brief translation of your lecture. So please stay with us in the meantime. Thank you so much. ด้วยครับ ครับก็เอ่อก็ก่อนอื่นอาจารย์แฟรงค์นะครับเป็นอาจารย์ที่ดูเรื่อง palliative แล้วก็ไตมาอย่างยาวนานนะครับอาจารย์เขาก็ช่วงแรกอาจารย์เขาก็ขอโทษที่ขลุกขลักด้านเทคโนโลยีนิดนึงนะครับก็หัวข้อของอาจารย์เนี่ยเป็นเรื่องของเส้นทางของ palliative care ในคนไข้ที่เป็นเจ็บป่วยด้วยโรคไตเรื้อรังนะครับว่าเราจะดูแลกันยังไงอาจารย์เปิดด้วยเคสที่น่าสนใจ3เคสนะครับเคสแรกเนี่ยก็เป็นเคสของคนที่ป่วยเป็นโรคไตจากโรคของระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ต้องมีการฟอกไตทางเส้นเลือดแล้วก็มีอาการต่างๆมากมายก็ยังคงมีการล้างไตทางล้างไตทางหน้าท้องนะครับแล้วก็ยังล้างไตอยู่นะครับส่วนเคสที่2เนี่ยครับเป็นผู้สูงอายุนะครับที่เขาเป็นผู้หญิงผู้สามีเขาก็เป็นโรคสมองเสื่อมนะครับแล้วก็พอเขาป่วยเป็นโรคไตระยะสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่อยากจะไดอะไลซิสก็เลยถูกส่งมาให้ทีม palliative care นะครับโดยที่ไม่มีทีมไตได้ดูแลต่อเนื่องต่อนะครับส่วนเคสที่3เป็นเคสที่ทำtransplant นะครับเปลี่ยนถ่ายไตไปแล้วแต่ว่ามันเริ่มจะไม่ตอบสนองนะเขาก็กังวลว่าถ้าเกิดไตที่เขาเปลี่ยนถ่ายมาไม่ตอบสนองจะทำยังไงต่อนะครับคราวนี้ครับอาจารย์เขาก็เริ่มพูดถึงว่าหลังจากเราเห็นว่ามันก็มีหลายกรณีที่คนไข้เนี่ยมีความต้องการเรื่องของการดูแลที่อาจจะไม่ใช่มิติเฉพาะทางด้านเรื่องโรคไตอย่างเดียวนะครับในความเข้าใจของหลายๆท่านนะครับการเข้าถึง palliative care ของคนไตของคนไข้ที่เป็นโรคไตนะครับก็จะยังมีน้อยอยู่นะครับ
โดยส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงว่าต้องเป็นคนที่ใกล้ตายคนที่ยุติการไดอะไลซิสหรือว่าต้องไม่ฟอกไตมีอาการเยอะๆเท่านั้นนะครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมีคนที่ต้องการการดูแลประคับประคองการดูแลการจัดการอาการเนี่ยมากกว่านั้นนะครับในกลุ่มคนไข้โรคไตความต้องการเยอะมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมองถึงว่าคนไข้โรคไตเนี่ยเป็นโรคที่เจอเยอะนะครับแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตสูงโอกาสเจ็บป่วยสูงแล้วก็กระทบทั้งเรื่องของคุณภาพการใช้ชีวิตแล้วก็คุณภาพของการเสียชีวิตในช่วงที่กำลังจะเสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่ส่วนใหญ่ตรงนี้ทีม palliative เราจะเข้าใจแต่ว่าทีม nephrologist เนี่ยบางทีบางท่านอาจจะไม่ได้ติดตามต่อเนื่องในกลุ่มที่เป็น conservative นะครับเขาบอกว่าสำคัญมากที่เราต้องแชร์สิ่งเหล่านี้ให้ทางทีมโรคไตได้รับทราบร่วมกันแล้วเราจะได้มาทำทีมร่วมกันได้นะครับอาจารย์เขาก็ได้พูดถึงว่าจริงๆเนี่ยการที่คนไข้เข้าถึงการดูแลประคับประคองหรือว่าบางคนเขาไม่ได้ฟอกไตนะครับเราใช้คำว่า conservative kidney management คือบางประเทศเนี่ยคนไข้ไม่ว่าเป็นไตยังไงก็ตามเข้าถึงการฟอกหมดถ้าเป็นประเทศที่เขามีฐานะร่ำรวยบางประเทศเนี่ยอาจจะเข้าถึงแค่บางกลุ่มบางประเทศอาจจะเข้าไม่ถึงเลยนะครับการจะได้รับการไดอะไลซิสอาจจะไม่ได้เป็นทางเลือกในบางประเทศนะครับแล้วทำยังไงดีเราถึงจะดูแลคนไข้ที่เป็นโรคไตได้ทั้งหมดนะครับอาจารย์เขาได้พูดถึงว่ามันก็จะมีทางออกร่วมกันนะครับระหว่างทีมโรคไตแล้วก็ทีมประคับประคองนะครับมีการฝึกอบรมที่เป็นหลักสูตรร่วมกันนะครับทั้งทีมไตแล้วก็ทีมประคับประคองเป็น sub specialty นะครับเป็นสาขาเฉพาะทางซึ่ง Professor Kelly ก่อนหน้านี้ครับเป็นคนแรกที่เทรนในที่ฝึกอบรมในหลักสูตรตรงนี้นะครับแล้วก็การดูแลประคับประคองไตเนี่ยครับมันไม่ควรจะจำกัดอยู่แค่คนไข้ที่ไม่ฟอกไตมันต้องดูทั้งในกลุ่มที่ฟอกทางหน้าท้องฟอกทางเส้นเลือดรวมถึงในกลุ่มของที่ทำเปลี่ยนไต transplant ไปด้วยนะครับมีองค์กรนะครับ International Society of Nephrology นะครับอันนี้เป็นหลักสูตรขึ้นมาเลยนะครับซึ่งก็ได้ทำให้หลักการแล้วก็ทักษะความสามารถของทั้งสองกลุ่มที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเข้ามาผสมเบรนรวมกันนะครับเพื่อให้เกิดการดูแลที่ผสมผสานนะครับตอนเริ่มยังไงนะครับอาจารย์เขาก็บอกว่าโอเคตอนจะเริ่มเนี่ยอันแรกเราต้องสร้างความตระหนักก่อนนะครับต้องสร้างความตระหนักให้ทีมไตเขารับทราบต้องทำให้เห็นถึงความจำเป็น show the need นะครับอันแรกก็ต้องดูก่อนว่าจำนวนคนที่ต้องการเนี่ยลักษณะแบบไหนยังไงบ้างที่เขาต้องการนะครับจำนวนเท่าไหร่อาการนะครับคุณภาพชีวิตรวมถึงจริงๆเนี่ยต้องมีการพูดถึงแผนการดูแลล่วงหน้าต้องแสดงให้เขาเห็นแสดงให้ทีมโรคไตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเรื่องของอาการเนี่ย symptom burden ก็เยอะคุณภาพชีวิตคนไข้ก็มีปัญหาการได้ทำแผนการดูแลล่วงหน้าก็น้อยนะครับเมื่อหมอโรคไตทีมโรคไตเห็นว่าเป็นปัญหาจะจะถึงเกิดการเข้ามาดูแลร่วมกันนะครับโดยองค์กรสมาคมโรคไตหรือว่า ISN เนี่ยครับเขาพูดถึงว่าหน้าที่ของการดูแลโรคไตแบบประคับประคองเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ของทีมไตทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นตัวข้อความหรือ statement ตรงนี้เนี่ยเป็น statement ที่ทำให้ทีมโรคไตต้องหันมามองแล้วว่าตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่บอกว่าการจัดการอาการเรื่องคุณภาพชีวิตคุณภาพการตายadvanced care plan เป็นหน้าที่ของทีม palliative หรือไม่ใช่หน้าที่ของฉันปัจจุบันมันเป็นหน้าที่ของทีมไตทุกคนนะครับโอเคเมื่อเขาสร้างความตระหนักนะครับก็เห็นถึงความสำคัญนะครับถัดมาก็คือเตรียมการเซอร์วิสว่าเราจะเปิดบริการยังไงนะครับก็ต้องมีการวางแผนนะครับขั้นแรกก็ต้องทบทวนเรื่องของliterature นะครับต่างๆว่ามันมีความสำคัญยังไงมี evidence อะไรที่ support ทำรูปแบบไหนยังไงที่จะดีนะครับแล้วก็ต้องมีการวางแผนร่วมกันนะครับว่าหน้าตาที่literature มาต่างประเทศเขาทำอย่างเงี้ยแต่ในบ้านเราในบริบทเราในโรงพยาบาลเราควรจะเริ่มยังไงเราก็ต้องมาปรับหน้าตากันจะต้องทำงานร่วมกับใครบ้างมีทีมไหนบ้างนะครับและต้องดึงทีมไตเข้ามาร่วมตั้งแต่ต้นนะครับ
แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นถึงความจำเป็นนะครับ literature ไกด์ไลน์แล้วก็ที่บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของทีมไตทุกคนนะครับแล้วก็เริ่มการสร้างการดูแลนะครับการสร้างเซอร์วิสเนาะเริ่มต้นอาจารย์เขาบอกให้เริ่มจากเล็กๆก่อนนะครับต้องมาคุยกันในทีมว่าในทีมจะมีใครบ้างหมอไตพยาบาลไตทีมประคับประคองหมอพยาบาลนูทริชั่นโซเชียลเวิร์กเกอร์มีใครบ้างเริ่มตั้งคลินิกนะครับต้องมีสถานที่การมีสถานที่เนี่ยไม่ใช่แค่ว่าให้เห็นว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่เราจะทำแต่มันให้เห็นว่ามันมีสถานที่จริงๆมีตัวมีตนคนมองเห็นจับต้องได้นะครับแล้วคนที่ส่งคนไข้เข้ามาเนี่ยโดยส่วนใหญ่เรานึกถึงแค่ว่าจะมีเฉพาะหมอไตแต่ในความเป็นจริงเรายังมีพยาบาลไตที่เห็น suffering เห็นความเจ็บป่วยของคนไข้ทีมในชุมชนที่เห็นถึงความไม่สุขสบายเขาเหล่านี้ก็ควรที่จะส่งเข้ามาให้เราร่วมดูได้นะครับเขาพูดถึงว่ามันต้องมีการติดป้ายทำอะไรต่างๆประชาสัมพันธ์ให้คนรับรู้จักจะได้ส่งมาเข้าถึงได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็การที่จะตั้งคลินิกตรงนี้ครับจำเป็นที่จะต้องให้ทีมไตเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับและอาจารย์เขายังขยับไปอีกขั้นหนึ่งก็คือไม่ใช่แค่ให้ทีมไตเข้ามามีส่วนร่วมเขาเอาผู้ที่เรียนโรคไตเฟลโลนะครับหรือว่าเรสซิเดนต์ที่วนไตเนี่ยเข้ามาอยู่ในหน่วย Renal Supportive Care Clinic ตรงนี้ด้วยนะครับการที่เขาเข้ามาเนี่ยหนึ่งเขาได้เห็นว่าขนาดของปัญหามันเล็กใหญ่ขนาดไหนจำนวนคนที่ต้องการนะครับมันมีมากน้อยเพียงใดสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มเข้าใจว่าอ๋อมันทำงานแบบนี้เกิดเป็นทักษะเกิดเป็นสกิลต่างๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการเรียนการสอนเกิดอยู่ในตัวคลินิกตรงนั้นนะครับถัดมาก็เป็นเรื่องของการรวบรวมข้อมูลนะครับอาจจะเริ่มจากง่ายๆก่อนเช่นเรื่องของอาการคุณภาพชีวิตคุณภาพของการเสียชีวิตให้เห็นว่าปัญหามันมีมากขนาดไหนหลังจากเราทำคลินิกไปแล้วมันดีขึ้นยังไงนะครับแล้วก็ตัวrenal supportive ตัวหน่วยดูแลประคับประคองคลินิกตรงนี้ครับก็ควรที่จะทำตามคำนิยามนะครับที่พูดถึงว่าเราไม่ได้ดูแค่เฉพาะคนที่ไม่ฟอกไตเราดูทั้งในคนที่ฟอกเลือดทางหน้าท้องทางเส้นเลือดแล้วก็กลุ่มที่ผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายไตนะครับการที่มีจุดเนี่ยครับที่เป็นคลินิกแล้วก็หลักสูตรที่เป็นร่วมกันเนี่ยทำให้เกิดการผสมผสานทักษะความเชี่ยวชาญของทีมไตทั้งในเรื่องของการฟอกเลือดการปรับยาต่างๆยาความดันค่าแลบการคุมน้ำต่างๆกับความเชี่ยวชาญของทีมประคับประคองทั้งในเรื่องของการสื่อสารการจัดการอาการวางแผนการดูแลล่วงหน้าเรื่องของการดูแลในช่วงใกล้เสียชีวิตพอเอาทั้งสองอย่างมารวมกันเนี่ยมันก็เลยทำให้การดูแลคนไข้เนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ในตอนท้ายอาจารย์ก็พูดถึงว่าเอาทั้ง3เคสมาให้ดูว่าแม้ว่าจะเป็นเคสที่ไดอะไลซิสอยู่ก็มีบทบาทของทีมประคับประคองแม้ว่าจะเป็นเคสที่เขาบอกว่ายังไงก็ไม่ไดอะไลซิสก็ยังมีบทบาทของทีมไตในการปรับยาดูแลต่างๆและในเคสที่ทำผ่าตัดเปลี่ยนไปแล้วกำลังจะล้มเหลวเนี่ยที่เขากังวลเยอะๆเนี่ยนะครับก็ชี้ให้เห็นว่ามันก็ไม่ได้มีแค่บทบาทเฉพาะ medical เท่านั้นมันมีเรื่องของทางด้านจิตใจอารมณ์ความกลัวความกังวลต่างๆซึ่งต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของทั้ง2ทีมร่วมกันดูแลนะครับแล้วก็สรุปสุดท้ายนะครับของอาจารย์เขาก็คือบอกว่าการที่ดูแล supportive การที่ดูแลประคับประคองเรื่องไตเนี่ยเป็นการดูแลเพื่อตอบสนองความต้องการของคนไข้โรคไตนะครับซึ่งคนไข้ทุกคนที่มีปัญหาโรคไตวายระยะสุดท้ายไม่ว่าจะได้รับการดูแลประคับประคองด้วยหรือว่ารักษาบำบัดทดแทนด้วยโหมดไหนก็แล้วแต่ก็ควรที่จะเข้าถึงและควรที่จะให้บริการโดยทั้งทีมไตแล้วก็ทีมประคับประคองเพื่อให้เกิดตามผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับคนไข้ Okay, thank you very much, Dr. Khon, for your translation. So now we have one question. I think we have time for only one question. So this is a question for Dr. Brennan. In your practice, the patients with end-stage kidney disease with conservative kidney management who are actively dying at the end of life, what are their common preferences, places of death of these patients? At home, in the hospice, or nursing home, concerning for some symptom management that may be difficult to control
at home or nursing home. So I think the question is, so what are their preferences during their last days of life, and also the most important symptoms that need to be managed at this stage at the nursing home. Thank you for that question. And Adekon, thank you, Dr. Adekon, thank you so much for doing that splendid job translating the full lecture there. So this is a really important story. So the situation is a patient on a conservative pathway whose eGFR, whose kidney function is starting to deteriorate. Bit by bit, they are starting to show more symptoms, such as fatigue being the number one symptom. But as their kidney function starts to deteriorate, other things like anorexia, taste changes, perhaps some nausea, perhaps some itch, restless legs, all these things may come into play. In terms of then where to be, I often ask the patient, where would you like to be? Because they may say, look, I don't want to be in a hospital. I'd rather be at home. Then I'm going to make sure that the community palliative care nurses are equipped to be able to see those patients and have some education there. Towards the very end, in the terminal phase, things like uremic jerks, where they may start to get jerking, confusion, of course, or agitation, maybe become a bit more. Sometimes they're suddenly becoming more itchy. So being aware that these symptoms might occur and trying to be able to deal with it in a way that where they may not be able to swallow their medications. So it may be, for instance, if things are very difficult at home, it might be coming into hospital, using sublingual clonazepam or subcut therapy, midazolam, others to try and calm those uremic jerks and agitation can be very useful. So thank you for the question. Two things. Symptoms may come, but the biggest symptom is fatigue, where they start to want to spend more time sleeping. But other symptoms, and in terms of where would you like to be, and then is it possible to be able to deal with this and at home, say, and if it's not, then having a backup plan if that's not being able to be dealt with properly. Thank you very much, Dr. Brennan. So would Dr. Adekon like to provide a brief translation? ครับก็เขาถามถึงข้อคำถามจากในฟลอร์นะครับถามว่าส่วนใหญ่คนไข้ที่เป็นไม่ฟอกไตครับประคองเขาอยากจะเสียชีวิตอยู่ที่ไหนแล้วมีอาการอะไรที่มันอาจจะรบกวนจนเขากลับเข้ามาโรงพยาบาลบ้างนะครับอาจารย์เขาก็บอกว่าคนไข้โรคไตระยะสุดท้ายส่วนใหญ่ก็มีอาการหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการอ่อนล้าอ่อนเพลียรับรสเปลี่ยนแปลงมีอาการคันนะครับรวมถึงบางคนเนี่ยมีอาการของขากระตุกแล้วก็อาจจะมีอาการสั่นมีอาการสับสนได้นะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเขาจะเลือกเสียชีวิตที่บ้านหรือโรงพยาบาลอาจารย์ก็จะถามเขาว่าเขาอยากจะเอาที่ไหนถ้าหากเขาบอกว่าอยากจะอยู่ที่บ้านก็ต้องเตรียมการว่าการจะอยู่ที่บ้านเนี่ยจะต้องเตรียมการยังไงบ้างถ้าหากมีอาการขาสั่นกระตุกอาจจะต้องให้ลอราซิแปมซับลิงกัวลหรือว่าต้องให้ไมดาโซแลมฉีดใต้ผิวหนังนะครับแล้วก็การที่จะให้เขากลับไปบ้านเราก็ต้องเตรียมว่าถ้าเขากลับไปต้องมีท่านอาจจะมีอาการอะไรเกิดขึ้นได้บ้างและเราต้องเตรียมยาสำหรับการจัดการอาการเหล่านั้นรวมถึงก็ต้องมีแผนสำรองว่าถ้าอาการเหล่านั้นจัดการไม่ได้เราจะต้องทำยังไงต่ออาจจะต้องเตรียมแผนเพื่อรับเขากลับเข้ามาจัดการในโรงพยาบาล Thank you very much. Now we have one more very interesting question. So in cases of end-stage kidney disease patients, where physicians consider that dialysis would be beneficial, but the patient declines despite being relatively young and having few comorbidities, what systems or approaches does your team have in place to provide care for these patients? That's a very good question, isn't it? Because I think the critical part of that history is the youth of that patient. If it was an older person above 75, particularly with ischemic heart disease or other comorbidities, this would be quite a sensible decision not to be on dialysis. And indeed, I think it would be appropriate for the nephrologist to consider a non-dialysis approach rather than purely a dialysis approach. However, you have a younger patient expressing this. So I guess we would then need to sit with the younger patient and see what troubles them about dialysis,
what's on their mind about it. If they've been fully informed and they say, thank you for giving me this information, but I still refuse, then we can't force dialysis on the person, of course. Irrespective of what their decision is, we need to be able to support them emotionally and give them a good symptom approach and control to try and help them with their symptoms. So I think, yes, that an older patient, you'd think, well, yes, that's a reasonable decision. A younger patient, it may be that the nephrologist quite correctly says you will get an advantage in living longer, being on dialysis, and these are the advantages of having dialysis. But if the patient at the end of the day says, nope, thank you, I don't want that, then we cannot force them, but we still treat them, we still care for them. ครับสำหรับคำถามนะครับก็คือว่าถ้าเป็นคนไข้ไตวายระยะสุดท้ายเนี่ยครับเขายืนยันว่าจะไม่ฟอกไตแต่เขายังอายุน้อยโรคร่วมก็ไม่ค่อยมีเราจะดูแลเขายังไงดีนะครับอาจารย์ก็ว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่ที่เราจะเจอมักจะเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคร่วมเยอะแล้วเราก็จะเลยพิจารณากันว่าโอเคถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็เห็นว่าการไม่ไดอะไลซิสหรือไม่ฟอกไตก็เป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผลนะครับแต่ถ้าเกิดเจอในรายที่อายุน้อยเนี่ยก็ต้องมาคุยกันว่าเพราะเหตุใดเขาจึงไม่อยากที่จะได้รับการฟอกไตนะครับอาจจะเป็นว่าเขายังได้รับข้อมูลไม่เพียงพอหรือเขามีปัญหาอะไรก็ต้องคุยกันนะครับแต่ถึงแม้ว่ายังไงก็แล้วแต่สุดท้ายเขาบอกว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินหรือปัญหาอะไรที่เราไม่มีทางจะแก้ไขหรือจัดการอะไรให้เขาได้ก็ตามนะครับเราก็ยังคงจะต้องมีการดูแลติดตามจัดการอาการอย่างอื่นให้เขาต่อไป Thank you, Dr. Khon. So I'd like to thank you again, Dr. Frank Brennan, for being us here today and leading very productive discussions. Thank you so much. Thank you. And thank you to the organisers, Dr. Serving and Professor Serving and everyone there. I really appreciate that. My great apology about the technical issues, but we finally got there. Thank you for your patience.